Jack. Sadiki, sadiki le. Iya. Oke, Jack, stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi, Utu. Apa kabar? Ada bae-bae. Nah, luar biasa. Luar biasa. Dan biasa di luar. Enjoy terus. Aman-aman, nyaman-nyaman. Nah, bahagia. Bahagia. Sukacita. Nah, pagi-pagi harus begitu. Harus. Pagi-pagi harus berbahagia, harus ada sukacita, harus ada damai. Jangan pe bangun jo so baku feto. Ciptakan suasana yang indah di dalam rumah. Betul. Pertama di dalam diri sendiri dulu. Baru di dalam keluarga. Dalam keluarga. Jadi, terserah torang yang mo ciptakan. Iyo. Mo biking kacau atau biking aman, tergantung torang. Iyo, no? Iyo. Mo melewati ini satu hari ini dengan bagaimana? Deng senyum atau deng marah-marah, toh? Deng lancar atau ndak lancar. Iyo, mo deng cemberut atau dengan apa itu dorang bilang, dengan muka yang tersenyum. Muka senyum atau muka muram atau muka apa, masa, apa? Muka asang. Tergantung torang. Pagi-pagi selalu bahagia. Selalu, apa, kase tunjung ngana pe bahagia, senyum. Cuma mo senyum le kong nyanda mahal, ndak ja bayar le. Cuma bibir kong kase naik sadiki ke atas. Daripada marah-marah, so mo lakas tua. Umur te masih fruk, mar muka dapa lia so lat. Karna apa? Malas tatawa. Hidop talalu tegang. Talalu bapikir tu nyanda war-war. Riki dorang ja bilang, Om Utu deng Tante Tin pe hidop ini paling sedap. Kiapa? Karna? Karna tiap pagi beking orang sana, beking orang tatawa, deng dorang dua le tatawa. Iyo. Kalo torang tatawa olahraga itu. Dorang bilang olahraga rahang. Iyo. Ngoni kira ini rahang tuna. Karna kalo ngana nyanda ja olahraga tu muka itu mo lakas tua ngana. Iyo. Jadi ngana pe, apa, urat tua itu tatarik kalo ngana tatawa. Mar kalo ngana malas tatawa, maka so mo jadi keriput ngana pe muka, toh? Kalo ja senyum saja, dorang bilang ja kinclong, kinclong. Kinclong. Kan, kecuali ngana perawatan, so ngana pi operasi, jadi biar ngana muka marah, tetap dapa lia gaga, toh? Oplas depe nama. Mar kalo memang manual, kalo memang asli lo, toh? Jadi musti ator bae-bae. Ator. Biar ngana so pake apapun, kalo itu dari hati itu ngana nyanda bersih, terpancar pa ngana pe muka. Iya, betul sekali itu. Samua dari hati. Ngana mo beking pun nyanda dapa tau ngana pe hati seperti apa. Kalo pe bangun jo kamari, biasa kalo mo tidor alis da apus, jang lupa ator ka sana tu alis, kase tinggi sadiki. Baru bangun dia so pake alis. Masa le cuma baru bangun iko langsung garis tu alis. So talalu le. Hati-hati, jangan di atas alis masih ada alis. Dorang bilang, karena apa? Ada tu tanta, toh, dia da, dulu kan, sekarang kan depe istilah sulam. Sulam. Ah, sulam. Tato. Kalau dulu tato. Jadi dia tato waktu dia masih muda. Iya, iya. Serta dia so tua, taturung tu depe tato, toh. Kong dia garis di atas, jadi di atas alis masih ada alis. Baku sedu ka tukang. Dorang kira ini rel kereta api. Pagi-pagi musti baku sedu. Betul, no? Pagi-pagi musti tatawa. Mana senyumnya? Ih, ada baribu tadi so badiang, so tatawa. So tatawa. So baku haga. Ada baku ambe tadi so ndak jadi. Nah, itu. So baku ambe, so baku haga, kong sudah so. So baku tatawa. Satu so baangka kening, iya toh. Dia bilang kening le belum apa, garis, so baangka. Samua tergantung torang. Mo bahagia, mo sanang, toh, tergantung torang pe diri yang mo ciptakan. Betul sekali. Baru di keluarga, di tempat di mana torang kerja, torang yang ciptakan tu kebahagiaan. Betul, selalu itu torang ja bilang, pe bangun jo kamari bersyukur. Bersyukur. Iya, toh. Pagi-pagi kan so bangun berdoa, baca firman, sudah so serahkan pa Tuhan samua, sudah. Jadi, jangan so berdoa, so serahkan pa Tuhan, masih ada mengeluh-mengeluh le ya. Bagaimana mo jelaskan? Sedangkan torang pe Berarti masih kuatir, toh? Betul. Masih terlalu tako. Sedangkan torang pe sudara-sudara umat muslim menjalankan ibadah puasa. Puasa so di hari ke-19 hari ini. Tetap dorang aman-aman, lancar-lancar. Umat Kristiani lagi minggu-minggu sengsara. Minggu sengsara. Minggu sengsara itu apa so? Kalau di Katolik, Prapaskah. Prapaskah. Karena minggu sengsara itu juga sama dengan umat Muslim. Iya. Itu mo uji torang pe kesabaran, toh? Torang pe kesetiaan, torang pe nafsu samua. Iya. Bagaimana mo jaga? Itu no, tergantung torang. Iya. Jadi kalau torang mo suka, ya tau le dang. Bukan cuma apa, sampe nafsu makang musti jaga. Iya, semua. Musti jaga itu. Apa mo ucapkan apa, mo beking apa, ngana mo beking tindakan apa, samua ada. Kalau ngana ada penguasaan diri, ngana so tau. Iya. Ini nimbole, ini bole, bagitu. Ngana pe emosi, ngana musti ator bagus supaya Biar lagi orang mo bilang, "Eh, ngana musti bagini, Tin, bagini, bagini." Kalau dari ngana pe diri nimau berubah, nyanda mo jadi. Betul. Samua dari diri sandiri. Diri sandiri. Betul itu, Tin. Tergantung torang pe diri sandiri. Toh? Mo cari hal, torang pe diri sandiri. Ngana suka-suka ja cari hal, ngana suka-suka ja cari ribut, toh? Gampang mo cari. Cari hal itu, cari masalah itu gampang. Iya, dorang, betul. Gampang-gampang susah, mar lebe gampang bagi dorang bilang. Mar lebe gampang susah. Eh, torang mo salam dulu. Salam mo juga. Salam yang badengar di Radio KCR Denpasar, yang badengar, banonton di TikTok, di FB, di YouTube. Jangan lupa like, ne? Like, apa itu? Subscribe dan komen. Nah, itu. Kalau so tiga itu sudah so, sudah so aman. Lengkap, aman. Torang mo selamat pagi juga yang ada di rumah, Utu. Ya, rumah tangga maupun nyanda tangga. Iya, di rumah makan, rumah kopi. Iya, rumah sakit. Di rumah tahanan. Samua-samua. Di apa kata dong bilang, ada le kata Utu. Di rumah-rumah jompo kata. Oh, rumah jompo, iya, pa torang pe oma-oma deng opa-opa, oma-oma deng opa-opa. So tatawa, aduh, so pake pupur dang e. Oma so pake lipstik sadiki e. Iyo. Ada lia pa opa so da dudu da bajumur. Opa so memang so baru abis mandi. Iyo to, aduh, opa bilang, "Aduh, bajumur sadiki le." Dapa inga dulu-dulu. Eh, torang mo salam juga torang pe lansia katu, to? Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng ade-ade samua. Iya. Apa kabar samua? Selamat pagi. Bae-bae samua, to? Kalaupun ada saki, semoga cepat sembuh. Jangan lupa minum obat. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Betul. Nah, hidup ini dijalani, dinikmati, dan disyukuri. Amin. Torang mo salam juga untuk torang pe pemimpin yang ada di pusat, paling tinggi. Iya. Pak Presiden, Wakil Presiden. Semoga sehat, kuat, diberkati, diberikan hikmat kebijaksanaan. Amin. Sebagai masyarakat, torang selalu harus mendoakan torang pe pemimpin, to? Pemimpin. Baru apa le itu? Baru torang pe anggota-anggota, apa, kabinet merah putih. Para menteri, anggota-anggota dewan juga, iyo to. Baik itu anggota DPR, MPR maupun DPD. Jangan lupa lagi torang pe pemerintah yang ada di daerah. Iyo. Mulai dari gubernur, wakil gubernur. Selamat pagi, sehat terus. Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Iya, sampe katu di kecamatan. Samua, samua. Kelurahan sampe di lingkungan. Samua pokoknya. Nyanda terkecuali. Nyanda terkecuali. Jangan lupa TNI Polri, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Lapang anam, dorang bilang. Siap terus. Nda pernah ko nda siap. Iya, nyanda pernah dorang 87 atau 85. Selalu lapang anam. Ah, kapala-kapala dinas, sekretaris-sekretaris. Sekretaris-sekretaris. Kong torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh agama, Utu. Tokoh-tokoh masyarakat. Samua-samua. Selamat pagi. Torang pe pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, pedagang, to, sopir, guru, dokter, nurse, atau perawat, samua-samua pokoknya. Selamat pagi samua. Utu, jangan lupa torang pe sudara-sudara torang pe saudara disabilitas. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Kalau nyanda kasihan dong bilang torang dang, ngoni nyanda cumu. Jang kasihan ngoni lupa akang. Jang ngoni lupa. Padahal banyak sekali pendengar-pendengar setia. Iya. Torang mo salam yang sementara di jalang, badengar di oto. Badengar di oto, badengar juga di pasar-pasar. Di kobong-kobong juga. Di terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. Di parao-parao. Di SPBU, SPBU. Samua di rakit, rompon. Di kapal. Kapal. Ada lagi itu, di kantin-kantin pembangunan. Kantin pembangunan. Selamat pagi. Selamat pagi, semangat. Semangat. Sekarang dorang sudah so mulai sibuk tuh. So sibuk menyiapkan. Menyiapkan menu-menu. Menu-menu. Yang akan diperdagangkan. Diperdagangkan. Dapa inga, kalamaring, kalamaring. Kiapa dang? Utu da pigi di salah satu dang tampa bajual, tampa di salah satu pusat perdagangan. Nah, kong? Kong sudah banyak orang tu da baantri, kong sudah Utu bilang, "Kiapa ini, apa da ba, shh, shh, shh," bagitu dang. Utu kira da pangge pa Utu jo atau apa dang. Nentau kote tu om kasiang da bawa keranjang, kong da isi bawang sto, apa itu. Dia pe maitua kote so jao. Oh, kong dia pangge? Kong dia pangge, dia cuma, "Shh, shh, shh." Kong dia pe maitua babale, bae dia pe maitua da babale, lantaran so sadiki jao. Dia bilang, "Eh, pas pangge nama kok, pe banyak orang yang pangge nama." Kong ada tu tante satu ini, kong dia bilang, "Ini kong ba ober dapa, no?" Sama deng dong pe, ternyata kote dorang bilang, "Eh, ternyata kote." Dia so lupa dia pe nama. Dia bilang, "Mungkin butul Tante Tin deng Om Utu ja bacerita. Ada om atau so lupa dia pe bini pe nama." Dia cuma pangge, "Shh, shh." Iyo, ini pe banyak sekarang dia, "Shh, shh, shh," sama orang so bahaga, sapa dia ja pangge. Padahal dia pe maitua. Oh, dorang riki saki puru tatawa. Om kasiang so malu. Lantaran tu tanta so bafeto. Bafeto. Emblas pangge nama, so cuma dapa sat sit sut, sat sit sut. Mar ya so bagitu kang. Mar kita mo bilang kemarin kan ada apa? Torang pe Gubernur Sulawesi Utara, Mayjen TNI Purnawirawan Yulius Selvanus, ada hadir acara serah terima jabatan. Di mana, Tin? Kepala Badan Pemeriksa Keuangan, BPK, Oh, BPK. Perwakilan Provinsi Sulawesi Utara. Jadi ada bikin di aula kantor BPK, Perwakilan Provinsi Sulawesi Utara. Jadi ada tantu itu Forkopimda to yang hadir, ada undang-undang, ada undang pa dorang untuk hadir. Biasa kan begitu. Ah, iya. Serah terima jabatan. Iya, apalagi ini, apalagi dong bilang ini BPK. Iya. Dong pe Badan Pemeriksa Keuangan di provinsi. Yang bawa periksa keuangan di semua instansi yang ada di Sulawesi Utara. Semua dong. Selamat datang katu to yang baru. Sapa, Tin, yang baru, Tin? Di apa? Serah terima jabatan ini, jabatan sapa ya? Bapak, dari Bapak Dokter Arif Fadila. Oh, ada dari Arif Fadila. SE, MM, CS, FA, R, maaf, aduh, pe banyak depe gelar. GRCF, GRCA. Duh, da kuliah di mana dia itu, Ren? Pe banyak, Ren, dia pe, dia pe so berat deng gelar ini, dia pe gelar, eh. Aduh. Jadi yang baru Bapak Bombit Agus Mulyo. Agus Mulyo. Ada le, SE, MM, AK, CA, CS, FA, R, maaf. Habis. Aduh, so apa itu dong, da dapa itu tu? Mar ya so bagitu, berarti memang katu dorang pe pendidikan tinggi samua. Dorang kong jadi kepala bagitu kan nyanda gampang. Tin. Ngana kira no cuma ja ambe dari Danau Tondano. Eceng gondok itu dorang bilang. Ngana kira cuma ja ambe di S3, SD, SMP, SMA. Mar kata bukan apa. Selamat datang no Bapak Ipa sebagai pimpinan BPK. Selamat datang, Pak. Selamat datang di daerah Nyiur Melambai. Dorang bilang daerah Nyiur Melambai itu dengan melambai-lambai. Daerah penuh senyum. Daerah dang, daerah torang samua basudara. Daerah yang toleransi. Toleransi. Jadi itu, jadi apa? Selamat datang, selamat menjalankan tugas. Biasa kan bagitu to. Biasa, en, apalagi kalau tu baru-baru begitu, dorang langsung menyesuaikan. Menyesuaikan diri lantaran torang ini orang Sulawesi Utara, memang katu orang sama dong bilang, "Selamat datang, Pak." Iyo to, samua torang ini saling membantu. Membantu. Kemarin juga Utu da tamu torang. Oh, ada le. Ada Menteri Pertahanan, Menhan, da datang. Oh. Menteri Pertahanan Republik Indonesia. Pak, apa, Syafri Samsudin. Samsudin. Ada datang kalamaring. Oh. Jadi ada dorang Berarti so banyak tamu nih, kang. Banyak tamu di Manado ini. Jadi katu ini merupakan depe agenda dang dia datang di Manado untuk apa, datang untuk memperkuat koordinasi pertahanan di wilayah timur Indonesia. Iya. Apalagi kan torang di Sulawesi Utara ini berbatasan dengan negara-negara Filipina. Iya tuh, ada torang berbatasan dengan Malaysia. Jadi depe pertahanan katu musti diperkuat. Harus. Jadi biar bagini kan nggak berarti kan membahas tu keamanan, tu pertahanan yang ada di Sulawesi Utara, toh. Jadi torang ada tamu kemarin sudah datang, jadi torang jadilah tuan rumah yang baik, toh. Deng kalau so mulai banyak tamu bagini, depe kebersihan kota, kebersihan musti jaga. Jang ka sana, aduh, pe pulang tu tamu dia bilang, "Aduh, sudah jo, ngana jo, mewakili jo ngana kalau mo pi Sulawesi Utara." Kiapa, Pak? Iya. Aduh, pe masih pe kotor skali, mar Utu lia pagi-pagi bagini, so aman, so aman, Tin, so bersih. Utu bilang ini seperti seorang gadis yang cantik. Di sama deng torang pe kota Manado ini, bukan untuk kota Manado, Tondano, Tomohon, so bersih, Tin. Jadi memang kan so ada pagi-pagi harus. Kong dong tanya tu bagian kebersihan. Kong Tin, Utu, kong torang dang mo dapa THR? Nintau no. Iyo, nanti torang mo bilang ada le, kong dong tuntut pa tong dua no. Kong torang bilang, "Oh, napa Tin deng Utu bilang ada?" Kiapa kata pe lama ja kase? So tanggal 32 belum kase-kase. Eh, mar torang pe topik hari ini. Apa, Tin? Tong pe topik hari ini tentang terjaminkah kesehatan masyarakat Kota Manado khususnya? Tentang kesehatan. Iyo. Jadi sabantar ada kepala dinas narasumber, kepala dinas sosial Kota Manado. Oh, ada di dinas sosial, kang. Jadi, iyo, dorang kok di bagian-bagian, di bagian itu dinas sosial yang umpamanya ada kan ada tu pelayanan kesehatan gratis. Apa itu semua. Melalui dinas kesehatan, dia dinas sosial, no, depe kerja sama. Jadi katu itu kesehatan masyarakat kan itu katu penting sekali. Penting sekali, iya. Peran penting untuk meningkatkan kualitas hidup masyarakat. Iyo. Jadi kesehatan masyarakat itu dapat terjamin kalau didukung oleh berbagai pihak. Iya, betul. Semua, no? Iyo, jadi bagaimana melakukan edukasi kesehatan, merancang kebijakan kesehatan, mengelola program kesehatan masyarakat itu dari pemerintah, kemudian melakukan penelitian terkait kesehatan, banyak sekali, menjaga dan mempromosikan kesehatan sosial. Iya, apalagi dan menjaga penyakit dalam skala besar. Iya, apalagi sekarang kan pemerintah so apa, so kase bahwa ada pelayanan-pelayanan kesehatan gratis. Di ngana pe hari jadi, ngana mo bapriksa ngana pe kesehatan gratis. Jadi katu itu dukungan untuk kesehatan masyarakat itu dukungan dari organisasi masyarakat sipil biasanya, dukungan dari pemerintah, dukungan dari lembaga kesehatan, kemudian dukungan dari industri dan organisasi swasta itu kan banyak toh. Samua banyak, sama deng Utu jo katu lengkali toh, ja pigi di Rumah Sakit Umum Kando di bagian jantung. Do, depe pelayanan pe bagus skali. Itu no. Sama walaupun katu banyak orang, tapi tertata, teratur dengan rapi. Pasien-pasien dang jaga terapi dang. Ada di lantai ampa. Oh, banyak tu. Banyak, Tin. Banyak sekali. Berarti di Sulawesi Utara orang yang penyakit jantung banyak, kan? Banyak juga, Tin. Ada yang katu so Nene, kapa so ta pe jantung berdebar-debar, eh? Ada apa, eh? Iya. Oh, ta ada lia sesuatu, kote. Ada lia sesuatu. Aduh, kita inga-inga, berarti waktu SMA kita satu sekolah deng dia, no. Akhirnya ta pe jantung berdebar-debar. Ah, kita ja tabayang depe muka, no. Dia ada depe tampa dudu. Kita mau pi terapi dulu. Pigi di lantai ampa di poli jantung, iyo to? Iya. Heeh, baku dapa dengan torang pe sus di sana. Iyo, torang pe sus Magrit. Kalau di poli jantung, torang pe nurse apa, Feibe. Waduh, banyak sekali, Tin. Iyo, jadi katu mudah-mudahan kalau katu dokter bilang harus datang terapi, datang. Datang. Jangan lalai, jangan. Jangan merasa, "Oh, so sehat, so nda mo datang." Tetap datang. Lantaran pemerintah juga so siapkan ada tu di BPJS, iyo to. Banyak katu ini juga. Kalau ada BPJS kan nyanda bayar to. Bayar. Jadi ada juga JKM, Jaminan Kesehatan Masyarakat, kan. Ini program pemerintah yang memberikan perlindungan finansial kepada masyarakat Indonesia untuk memenuhi kebutuhan kesehatan. Jadi itu merupakan juga bagian dari hak dasar setiap warga negara. Iya. Jadi torang pe kesehatan itu kan torang musti jaga bae-bae. Iya. Jadi ini JKM ini, Kak, Jaminan Kesehatan Masyarakat. Dia memberikan kepastian jaminan kesehatan bagi torang pe diri sendiri, keluarga, deng orang lain. Iya. Kemudian dia membantu meningkatkan produktivitas dan kesejahteraan. Iyo. Jadi memang apa, kalau ada apa-apa, kadang-kadang kan tu, apalagi itu cuaca-cuaca begini, sadiki-sadiki ada perubahan-perubahan cuaca, banyak kan torang pe kesehatan terganggu. Betul. Pigi jo kamari di pa dokter atau pi di puskesmas, pi bapriksa kamari supaya sekarang pemerintah, program pemerintah ini untuk torang pe kesehatan. Kesehatan. Jadi tujuan katu dari jaminan kesehatan masyarakat itu toh, supaya penduduk Indonesia terlindung dalam sistem asuransi misalnya toh. Iya. Kemudian, aduh, maaf ya. Itu terganggu kesehatan. Pemerintah dapat memenuhi kebutuhan dasar kesehatan masyarakat yang layak. Iya, betul, semua itu. Jadi jaminan kesehatan itu ada JKN, Jaminan Kesehatan Nasional, BPJS, ada apa, Badan Penyelenggara Jaminan Sosial, ada KIS, Kartu Indonesia Kartu Indonesia Sehat. Itu aja. Jadi tergantung mana yang ngana pe kartu yang mana toh. Iya. Kalau dorang, kalau KIS itu memang kan itu so program dari nasional, itu program nasional juga. Itu ada dorang ada juga yang untuk keluarga-keluarga yang kurang mampu. Begitu no, ya, pokoknya semua katu pemerintah sekarang so bikin tidak mempersulit orang kalau mau pi berobat. Nah, iyo. Iyo. Ini khususnya kalau di Kota Manado toh. Iyo. Jaminan kesehatan masyarakat di Kota Manado itu ada Jaminan Kesehatan Nasional, JKN. Iya. Jaminan Kesehatan Semesta, Jamkesta lagi. Jamkes, iya. Dan Jamkesmas. Jaminan kesehatan masyarakat. Iya. Jadi program pelayanan kesehatan dari pemerintah yang menggunakan itu tadi sistem asuransi toh. Iya, asuransi. Jadi, BPJS. Itu yang ada di Kota Manado. Jadi program pelayanan kesehatan kepada masyarakat di Kota Manado. Iya. Sekarang katu kalau torang saki mau kerja bagaimana? Itu sto mungkin pemerintah pikirkan toh. Jadi torang pe kesehatan musti diutamakan. Betul. Kalau torang sehat, ya semua torang boleh mau apa? Mau kerja, torang boleh mau belajar, mau apa. Kalau kasiang so saki, so itu do kalau memang sekarang so mulai ada yang kurang-kurang nyaman, iyo to kurang apa, pigi jo ke sana bapriksa. Supaya torang pe keadaan boleh fit. Iyo to. Betul. Jadi di daerah-daerah di mana pun, di kabupaten kota, di provinsi, jadi ada katu pemerintah menyiapkan toh, itu Jamkesta toh, itu melindungi kesehatan masyarakat. Iya. Jadi pemerintah memberikan ini kartu ini untuk supaya masyarakat bebas toh untuk pigi bapriksa misalnya kalau ada sakit atau cuma mau kontrol juga so boleh toh. Nyanda apa-apa. Iyo, jadi pi bakontrol juga supaya ya setiap, apalagi so di usia yang so di atas 40 dorang bilang. Musti dong itu harus kontrol. Kontrol. Jangan torang nda anggap-anggap sehat. Anggap sehat. Kaget tiba-tiba deh. Iya. Nah, itu serangan. Kadang-kadang bukan serangan fajar. Iya. Serangan jantung. Iya. Nah, itu. Umpamanya torang pe umur so apa lanjut dang. Mar torang pe semangat masih kuat. Ih, dorang bilang, itu kok gara-gara lantaran kurang semangat. Padahal ada pe umur kasiang so oldies. Sama dengan Dokter Victor bilang, torang kok pe umur usia kasiang so oldies. Mar kalau Om Utu deng Tanta Tin pe usia memang so dapa so oldies, mar torang so lansia to ini. Mar depe kalau mo lia di YouTube kata, nyanda ada perubahan jo dari dulu-dulu. So itu ngoni musti banyak tertawa. Iyo, banyak tersenyum. Banyak. Utu umur 61, kita 60. Aduh, so oma-oma deng opa-opa do. Iya. So nene-nene deng tete-tete. So lansia do, eh. Mar kan saya masih ada orang bilang, coba, torang kadang-kadang jadi panutan. Kadang-kadang Utu so ja malo ja bale, lantaran, duh, so pe banya dia so ja bilang-bilang, oh, coba ni beli apa Utu deng Tin, bagini, bagini, bagini. So jadi panutan. Sapa bilang lansia nyanda berguna? Bangun pagi so berdoa for anak cucu. Jadi torang dua itu so termasuk lansia. Lansia. Mar biar jo, nyanda apa-apa to. Mar ya, so bagitu no. Dorang bilang, so musti jaga itu kesehatan. Harus jaga. Kesehatan itu adalah yang utama. Itu tu laeng-laeng, kalau torang memang sehat, torang boleh bekerja. Jadi katu pemerintah memperhatikan masyarakat, khususnya Kota Manado, supaya katu ada jaminan kesehatan. Toh, apabila, mudah-mudahan nyanda saki-saki, apabila ada saki, ya harus katu apa? Tentunya pi bapriksa no, dengan ada jaminan dari pemerintah, jaminan kesehatan supaya gratis. Iya, Jamkesmas. Biasanya ada toh, tu orang bilang, "Aduh, takut ni mo iko ini, bagaimana torang bayar-bayar, mar nya pernah pi bapriksa pa dokter." Ih, dorang sarankan kalau apa, pi bakontrol satu bulan satu kali atau apa. Aduh, kan nda pernah pake tu deh kita pe kartu ini. Kartu ini. Sapa suruh? Sedangkan itu ngana cuma pi bakontrol boleh. Iya, boleh. Tetap kan pi bakontrol jo kamari. Tetap ada dong bilang, "Aduh, kita kok bayar-bayar tiap bulan BPJS, mar nya nda pernah pi bakontrol. Aduh, bagini, bagini. Masa cuma bayar bar." Itu berarti torang so membantu. Iya, membantu orang yang dalam ada. Anggap saja torang bantu orang lain. Iyo, itu kok. Torang sehat, torang bantu orang yang sakit. Iyo. Begitu. Sama deng Utu waktu da di poli jantung. Utu bilang, "Aduh, bukan main kan kalau mo bayar." Dorang bilang, "Oh, udah pasang ini, ini, ini." Mahal itu. Mahal sekali. Berarti itu ada orang bantu pa Utu. Iyo toh, kalau kan mau itu dari orang lain pe apa toh, pe apa kata ini, dorang pe asuransi yang da bayar. Dorang Karena dorang nda pake, jadi Utu pake, begitu toh? Misalnya Tin, Tin nda pake, Utu da pake no. Begitu. Berarti ada, jadi so membantu orang lain. So membantu orang lain. So itu torang Sekarang ta mo tanya, pilih ngana mo pake atau nda pake? Lebih baik kita pilih nyanda pake, Iyo. Nah, kalau nyanda pake, itu orang lain yang akan pake. Betul, begitu. Saling membantu dang torang di, apalagi ini di bidang kesehatan. Betul. Semoga katu masyarakat semua, khususnya Kota Manado itu terjamin dang. Terjamin depe kesehatan. Jadi pemerintah so kase itu, jadi masyarakat no yang harus bagaimana? Iyo. Kalau apa, salah sendiri kalau nyanda pi bapriksa, pi kontrol. Iyo. Jadi jangan harap-harap torang ada sehat-sehat. Kurang kage ada penyakit lain toh. Sama deng Kadang kan torang bagitu. Sama deng torang pe tamang tu Sujar. Oh, Sujar kurang, tiap bulan ngana dapa lia. Dia bilang, "Kita biar cuma apa tapi kontrol." Betul juga kata dia. Ada katu kartu. Ada katu kartu, ada BPJS atau apa, ada kartu-kartu lain, KIS atau kartu-kartu lain. Terserah no. Yang penting torang musti kontrol torang pe diri bahwa torang dalam keadaan sehat. Oke dang, iyo. Jangan lupa. Torang mo dengar dulu SMS WA. SMS WA do. Torang mo dengar informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 0821 9583 5080. Ya. Boleh juga di YouTube RRI Manado, di TikTok, deng di FB. Kalau TikTok apa, Utu? Di TikTok silakan ngoni subscribe, like, dan komen. Hei. Boleh juga kalau mungkin ada masukan-masukan lain, kalau ada Ya, ada hal-hal lain yang mau disampaikan di luar topik, boleh. Boleh sekali. Oke. Informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Di Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo, Diana Yola. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Topik hari ini tentang terjaminkah kesehatan masyarakat Kota Manado? Iya, tentang kesehatan. Kamu nanya. Boleh juga hal lain yang ngoni mau sampaikan, silakan. Kita mau baca dulu yang di TikTok, ya. Yang di TikTok yang bakomentar. Dari apa, sapa ini? Kamta Takwa. Kamta Takwa. Masyarakat akan jadi sehat kalau THR cair. Oh, begitu dang. Iyo so, masa le. Ada duit abang, ada duit apa gimana itu? Ada uang abang sayang, tidak ada uang abang melayang. Diana Yola. Selamat pagi Ibu Tin dan Bapak Utu. Yo. THR so cair no? Kamu nanya. Sudah. So abis le. So taba, so bablanja le. Utu so pi bablanja kalamari. Ini juga, selamat pagi Baober. Pagi juga. Dari Ita, selamat pagi Baober, selamat menjalankan aktivitas buat Tante Tin deng Om Utu. Memang untuk kesehatan, tentu torang samua harus jaga karena kesehatan itu mahal kata. Oke, terima kasih. Ini dari Ita. Aurina Mapangat. Selamat pagi Baober. Selamat pagi Om Utu yang selalu ganteng kalau saki kata. Selamat pagi Tante Tin yang cantik, nda pindah-pindah. Selamat pagi semua. Om Utu boleh mo charter tu bendi? Boleh sekali. Mo pigi periksa kita pe kesehatan. Begitu jo. Begini, makasih. Sapa dang tu mo pigi, Om Utu mo pi ambe apa? Ibu Aurina kata. Oh, Ibu Aurina. Ini dari Vita 76. Selamat pagi Tante Tin, Om Utu, semangat ne, iyo. Dapa dengar nak semangat dang, to? Ini dari Charles. Om Charles. Oh, selamat pagi Baober, Om Utu deng Tante Tin. Dari Om Charles kata di Jakarta. Oh, Om Charles di Jakarta lah. Bagaimana? Selalu kata kita orang Manado mar ini sementara ini ada di Jakarta. Selalu ikut itu Baober melalui YouTube. Oh, terima kasih, makasih. Ini selamat pagi Baober, apa kabar Tante Tin, Om Utu? Baik. Baik, baik. Tondano cerah pagi ini. Tentang jaminan kesehatan, semoga semakin mempermudah masyarakat untuk proses saat ke puskesmas, dokter atau rumah sakit. Karena saya dengar dari beberapa teman, saat masuk UGD, ada yang membayar karena tidak rawat inap. Ya. Kami masyarakat ingin tahu sebenarnya bagaimana prosedur yang benar untuk BPJS Kesehatan. Kenapa so Baober cuma 1 jam? Boleh kwa sampe hari Sabtu. Sele 1 jam tadi Utu so hosa, kita so tabato-bato. Sampe hari Sabtu kong ta pe baju kotor sapa mo cuci dang? Nyanda katu, nanti apa? Nanti di apa, dipikir-pikir. Hei, ngoni nyanda pasti lia pa tong dua Senin sampe Jumat, kong ngoni mo tamba Sabtu. Nanti dipikir-pikir. Oke, selamat pagi Baober. Pagi juga. Maaf nih Om Utu, ini masukan untuk BPJS. Ini kan bisa bicara tentang kesehatan. Ini dari Marlin. Kiapa kang BPJS? Kalau torang mo nginap, kalau so 1 bulan, dorang suruh pulang dulu, nanti kata babale ulang. Kiapa musti bilang bagitu? Nembole mo apa nginap terus? Terima kasih. Kasih. Nanti tanya pa BPJS, to, kang. Nanti kage Utu deng Tin mo kasi jawaban, jawab le kong salah. Mar biasanya ada yang begitu. Ada rumah sakit-rumah sakit begitu, ada berapa minggu dulu. Itu te 1 bulan, ada itu 3 hari pulang dulu kong bale. Pulang dulu baru bale. Pernah kita dengar begitu. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin, salam sehat. Ya. Kita dengar ada menteri, kang. Iyo. Semoga Bapak Menteri nda mo lewat jalur Tomohon Manado. Jang cuma mo biking malu. Dia mo lia tu bekas potong pohon yang tabiar di pinggir jalan. Iyo. Deng tu kabel-kabel so tabembeng kata. Deng musti hati-hati le, jang dapa sambar tu akar besar. Om Utu le musti hati-hati ne kalu balewat jalur Tomohon Manado. Iya. Terima kasih, Baober, jaya selalu di udara. Terima kasih. Memang masih banyak tu, apalagi tu di dekat SPBU yang mo naik ke Warembungan. Aduh, Tin, ada bekas-bekas potong pohong situ. Belum angka, kang. Angka, no. Angka ke sana. Ini dari Priskila. Wih, di YouTube. Mantap, kata Baober. Dia da kase dua belaian tangan. Oh. Shalom, selamat pagi Opa Utu dan Oma Tin. Yo. Selamat pagi cucuku. Shalom terus, semangat terus biar so oma dan opa. Tetap jaya di udara, cuma mo se inga kwa. Besok timnas Indonesia melawan Australia dalam pra Piala Dunia. Mari torang dukung jo lewat doa. Betul. Jaya terus, Indonesia pasti menang. Dari Opa Ojek Kayau, God bless you. Iyo, kalau nda salah RRI mo siaran langsung. Oh, RRI siaran langsung besok. Jadi besok Indonesia akan melawan Australia. Sama deng Opa Ojek jo no. Torang berbeli semangat, memberi doa supaya torang, Indonesia boleh meraih keberhasilan. Iya toh? Apapun depe hasil, torang tetap doakan supaya Indonesia boleh berhasil. Iya. Ini ada dari Yulita Rompas. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, cuaca di Tondano so mulai cerah. Secerah hari Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang ka Om Utu deng Tante Tin, jaga itu kesehatan, ne. Semoga katu torang selalu baku-baku dapa walaupun cuma melalui radio. Dari Yulita Rompas. Iya. Oke. Ini dari Frans di Dewan. Tabea Om Utu deng Tante Tin. Tabea Om Frans. Jang lupa tu kesehatan for opa-opa deng oma-oma. Kase olahraga basumba pa dorang. Ya. Supaya dorang tatamba sehat. Makasih, salam sukses deng salam hormat untuk kiapa ngana pe doi. Ini dari Hesti. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Memang katu itu kesehatan torang perlu skali, apalagi torang pe kehidupan hari-hari. Jang lupa smokol ni, sama deng Om Utu bilang, 3O, onde-onde, ongol-ongol deng oyabu. Mar buat torang pe umat Kristiani, ada juga yang berpuasa. Umat Islam, selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga torang pe kesehatan tetap terjaga. Dari Hesti. Oke, dah. Jokowi ini ja bakomen. Tabea Ober, Tin, Utu, Tomohon cerah. Ini masih ada kaitan deng topik. Opa batanya pa dia pe cucu. Apa kata? Di surga kata ada roko? Dia pe cucu bilang, ada, mar api ambe di neraka, kata opa. Da war-war ni Jokowi ini ja bakomen. No, ngana pi ambe api jo sadi. Ngana ambe akang dang, Jokowi. Iyo, Jokowi jo pi ambe akang dang. Itu api. Aduh, ada dari Sari. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, semoga torang selalu di, apa ini, panjang umur kata. Kesehat, kuat, dan diberkati dalam tugas dan pekerjaan. Ini Baober, Tante Tin deng Om Utu sama deng pelayanan, pelayanan untuk masyarakat. Terima kasih ne, Tuhan Yesus memberkati, kata. Iya, ini di TikTok, Hardelin Bawotong. Pagi Baober, Tante Tin, Om Utu, jaga jo tu kesehatan. Banyak olahraga, kesehatan mahal, itu jo, makasih. Ada dari Melani. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi-pagi. Keren sekali ini acara Baober, selalu dinantikan oleh masyarakat. Mar tentang kesehatan, mari torang jaga itu kesehatan. Tentu diawali dengan smokol. Jangan Tante Tin bilang tadi, diawali dengan senyum. Aduh, ta so coba, masih jam 10 so totofore. Kita kira kita gurumi. Kan nanti jam 10, so senyum lebe dulu. Bagus sedu katu ne dari Melani. Selamat pagi, tim Baober. Maaf di luar topik. Yo. Cuma mo tanya, ke mana Tante Sarce Lota Teker? Apa ya? Teker. Lota Teker, sekali-sekali mo muncul mereka. Terima kasih, Sumompo. Oh, Teker. Kalau Tante Sarce, iya, setiap hari Rabu ada acara di Pro Ampa. Badengar jo di situ, ya. Ada Carlota. Iyo, acara Carlota ada. Ini ada dari Harold. Selamat pagi, Baober. Iya, pagi. Tante Tin deng Om Utu, jangan lupa, selain torang jaga itu kesehatan, torang juga musti ada vaksin kata. Vaksin hepatitis dan vaksin yang dapat mencegah infeksi hepatitis A dan hepatitis B. Vaksin ini bekerja dengan merangsang sistem kekebalan tubuh untuk menghasilkan antibodi yang dapat melawan virus hepatitis. Jadi, menjaga kesehatan kata itu sangat berguna sekali. Terima kasih. Makasih. Ini dari Perfil Falso di TikTok. Pagi, Baober, terkait BPJS, kenapa kalau mo bapriksa ke rumah sakit, kiapa musti wajib ada rujukan dari dokter praktek? Nah, itu kata. Iya, memang begitu. Untuk juga baik apa? Kalau mo cuma mo bapriksa, mar kalau katu sakit tiba-tiba, nda mungkin le pigi minta pa dokter praktek rabu-rabu. Dengan tu rujukan dari apa itu ada berlaku berapa bulan. Iya. Jadi torang musti perpanjang. Jadi setiap abis pigi ulang pa dokter, kan, perpanjang. Minta apa? Untuk le katu baru tahu dari dia, dari poli jantung di rumah sakit Kandou. Lantaran dong kase ingat tu, ngana pe rujukan so mo abis. Jadi so musti perpanjang. Jadi ngana pi pa dokter keluarga to? Iya, pi pa ngana pe dokter. Tapi dari rumah sakit kase apa? Kase surat keterangan dang. Jadi pigi pa dokter dulu, dokter keluarga, baru pi rumah sakit di Tondano. Kalau itu di bagian Tondano, baru katu berlaku ulang no. Gampang kwa, nyanda rumit-rumit. Mar nyanda tiap hari to? Iyo. Nda tiap mo bapriksa to? Dia ada jangka waktu to? Nda, kalau torang tiap pi bapriksa, musti bawa itu rujukan, Tin. Iya, maksudnya tu rujukan itu nda tiap hari pi bekeng to? Oh, nyanda. Dia berlaku untuk 3 bulan. Oh, 3 bulan. Lama katu baru apa. Jadi ada depe kesempatan no. Kalau tiap hari bawa pi beking rujukan. Habis waktu lagi to? Itu no, dong pe apa. Ya, ini ada dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat ne. Ini untuk kesehatan. Apalagi torang samua tentang kesehatan musti katu ator bae-bae. Kalau kita, biar jo BPS nda pake, berarti sehat-sehat no. Iya, saling membantu jo kang. Dari Lisha Tampi. Oke. Iya, kalau torang nyanda pake berarti torang membantu orang lain itu. Nda apa-apa. Mana ngana pilih? Ngana pake atau nda? Kalau kita pilih nyanda pake. Iyo. Ini. Berarti kalau kita pilih ta mo pake berarti kita mo saki dang. Iya. Mar boleh juga pake bakontrol. Bakontrol. Boleh pake bakontrol tu kartu. Pi pa dokter, torang pe dokter dang, dokter apa dia bilang itu? Dokter keluarga, no? Dokter keluarga, atau pi puskesmas. Iya. Ini ada dari Fahmi Abdul Latif Junior. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Sehat dan bahagia selalu ne. Salam hangat dari torang pendengar setia dari kantor Kementerian Agama Kabupaten Minahasa. Agama. Oke. Oh, selamat pagi. Pagi juga. Selamat menjalankan tugas. Iya, ya toh? Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Dari Reinhard. Iya, cuma mo bilang kwa, memang betul sekali apa yang Tante Tin deng Om Utu bilang tadi. Torang biar bayar-bayar itu BPJS, tapi torang nyanda pake. Itu berarti membantu orang yang sakit. Terima kasih juga, Om Utu juga, berarti torang so bantu, kang. Iyo, terima kasih ne. Iya, dari Reinhard. Iya, ini selamat pagi Manado pagi hari ini. Baober da Bapa Utu deng Ibu Tin. Yo. Cuaca cerah. Boleh request lagu? Lundi tatawa le. Semoga cuaca tetap cerah dan Baober tetap menghibur. Terima kasih, maaf dari Cika di Minut. Cika di Minut. Mo request lagu dong pagi-pagi. Ngana kira ini kirim-kirim salam. Ngana kira ini tembang kenangan. Dari LT. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, bicara tentang kesehatan, memang katu torang musti jaga bae-bae itu kesehatan. Tapi itu Om bilang tetap bersyukur apapun yang kita alami saat ini. Terima kasih, Baober. Salam kata buat pendengar-pendengar setia. Iya. Ini selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Bacarita tentang BPJS, alangkah baiknya biar ekonomi kurang, kurang mampu, mar urus dengan bayar itu BPJS Mandiri. Pengalaman pa kita tahun lalu, waktu da hamil, rajin skali bakontrol, entah di posyandu atau di rumah sakit. Dan waktu bakontrol semua bagus-bagus. Jadi harapan boleh mo bersalin secara normal. Dan pas HPL ternyata air ketuban so kurang sadiki skali dan dokter sarankan mo operasi darurat. Duh, kita da bayangkan kalo nda ada BPJS, berapa juta jo mo bayar itu. Betul. Itu jo pengalaman, tapi jaga kesehatan. Terima kasih. Amin. Dari fans Puncak Lota. Oh, iya. Dari Lota. Memang ketua apa itu? Lota ini yang apa, ada datang kemarin babli pa torang pe kantin. Iya. Ini ada dari Meici. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Salam sehat, semoga sukses, lancar semua hari ini. Manado cerah, secerah Om Utu deng Tante Tin. Serta torang samua jo dalam harapan kebersamaannya. Sehat baiklah adanya, terlebih saudara-saudara, kata pendengar. Handai Tolan yang lagi berpuasa, tetap semangat nih dalam doa dan perhatian. Semoga dalam berpuasa untuk torang samua, salam manis jo. Terima kasih dari Meici. Oke, ini shalom, selamat pagi Tante Tin, Om Utu dan semua fans Ba Ober di mana pun berada. Ya. Dari Jerry di Airmadidi. Benar sekali Tante Tin, Om Utu. Torang harus bersyukur Indonesia diberi kemudahan kesehatan, yaitu BPJS. Share sedikit pengalaman, awal tahun 2020 saya melakukan check up. Diawali dengan tensi darah yang ada naik sadiki. Ya. Dari situ saya mohon dokter faskes kata agar membuat rujukan agar saya bisa dicek EKG, rontgen paru-paru, cek pH lambung, dan cek darah di laboratorium. Banyak yang mengeluh bahwa prosedurnya ribet. Menurut saya tidak seperti itu. Torang saja yang nimau sibuk, padahal demi kesehatan sendiri. Kan semua ada aturannya, patuhi saja. Baron dunia Indonesia wona yang ada kemudahan kesehatan macam BPJS. Bagitu jo kang. Makasih banyak Tante Tin, Om Utu, torang pe andalan. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih juga, betul sekali itu. BPJS kan tuh sangat membantu. Iya. Iya tuh, apalagi di saat-saat orang memerlukan operasi atau apa yang memerlukan biaya yang besar, Iya. Mar melalui BPJS, nah akan keluar biar biaya kecil. Iya tuh. Ini dari Antonio. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Bicara tentang kesehatan, mari jo torang jaga bae-bae itu kesehatan. Tentunya dengan menjaga kondisi tubuh supaya tetap stabil. Betul sekali. Selamat pagi, Ba Ober, semangat. Yo. Dari Ical Patras. Ya. Jadi belum ngana dapa dengar, rupa nak semangat dan tadi Utu. Pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. BPJS sekarang lagi performa bagus. Pelayanan terjamin. Pihak rumah sakit harus berikan yang terbaik. Ya. Mar yang saki kepala itu bagian klaim rumah sakit ke BPJS. Tasala prosedur dan dokumen pasti tatunda pembayaran. Terpaksa rumah sakit batombo. Iya. Perihal dorang suruh pulang dulu, kong bale ulang, itu karena klaim BPJS ada depe waktu rawat inap, Rawat kata. Inap. Jadi pihak rumah sakit beking supaya bisa diklaim. Kalau ndak begitu, rumah sakit langgar ketentuan dan ndak bisa mo klaim biaya rawat inap. Iya. Oh, itu kote, iyo. Bagitu. Perihal ambe rujukan depe aturan, kalau BPJS harus lewat faskes pertama dulu baru dirujuk. Nimbole langsung di poli. Itu jo dulu, sehat terus semua. Dari Om Gode Tampan yang selalu sehat, ndak pernah pake BPJS. Terima kasih Om Gode. Yo. So jawab tu masyarakat da batanya. Masyarakat batanya. Ini ada dari Mam Vena. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara kesehatan, memang itu torang musti ator bae-bae. Mar ada mo bilang kwa, ini terjadi pa torang. Pernah ada pigi di apotik, ambe resep, kong di apotik di salah satu rumah sakit bilang, "Oh, tu obat nyanda ada. Pi ambe jo, tentu, pi ambe jo di apotik laeng, tapi mo bli." Ya, kasiang, bagimana torang nyanda ada doi. Kong bagimana dang itu, kang? Nanti torang mo batanya, sapa tau ada jawaban dari apa, dari kepala dinas sabantar, dari Mam Vena. Oke. Ya. Selamat pagi, Ba Ober. Salam sehat dari Agustin Dumano, dari Desa Winetin. Ya, Winetin. Maaf mo bilang, kemarin kita pe ulang tahun genap 60 tahun. Oh, selamat ulang tahun. Berarti so lansia to. Itu kesehatan terutama apalagi torang pe diri harus jaga banyak olahraga. Ya. Terutama torang so tua, kang, Tante Tin. Kita dengar kalau ulang tahun gratis periksa. Periksa mata, betul itu jo? Makasih deh, tetap semangat terus. Iyo, banyak, banyak, betul. Banyak yang dorang mo periksa kalau ulang tahun. Dia jangka waktu biar ndak di hari ulang tahun, lewat berapa hari masih bisa. Ba ulang tahun Utu pe tamang le, Tanta Mareike Togas ini ada ulang tahun. Selamat ulang tahun. Panjang umur, sehat-sehat selalu. Jaga itu kesehatan, eh. Ini juga dari Hendrik. Iya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang kesehatan, memang torang bersyukur bahwa torang masih boleh bangun di pagi-pagi yang indah ini. Karena torang katu masih diberikan kesehatan. Semoga jo torang pe kesehatan tetap terjaga. Jaga itu pola makang, jangan terlalu golojo. Demikian, eh. Selamat menjalankan tugas, Bro, Tante Tin deng Om Utu. Selalu memberikan motivasi dan informasi yang menarik. Dari Hendrik. Iya. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin. Bicara BPJS, yang penting torang lunas kewajiban, saat dibutuhkan lancar. Selamat berpuasa bagi yang menjalani, bersama keluarga dari Pak Sagai di Bitung. Oke, terima kasih. Yuk. Ini ilang-ilang Utu pe apa? Ini apa? Frans ini so dua kali kote so tabaca. Saya apa? Ba WA so dua kali. Iya. Jadi katu memang betul toh, ini apa, jaminan kesehatan yang diberikan pemerintah toh, kalau BPJS katu ada BPJS yang memang kalau torang pegawai kan iko langsung potong di gaji. Ada yang BPJS mandiri, Mandiri. Yang harus bayar-bayar sandiri. Ada yang dapa dari pemerintah, toh itu KIS atau apa lagi kata itu, Jaminan Kesehatan Nasional, JKN. JKN. Ah, itu pemerintah yang bayar, kang. Jadi tergantung, kong kita rasa sto kalau itu dari pemerintah nyanda semua masyarakat. Iya, cuma kalau Cuma yang kurang mampu, kurang mampu, iya. Kalau KIS, Kartu Indonesia Sehat itu ada apa, apa lagi kote, aduh, Utu lei so lupa. Tu laeng-laeng banyak katu tu pemerintah ja bantu dalam ini, dalam torang pe kesehatan, untuk torang pe kesehatan. Apalagi masyarakat yang kurang mampu. Iya. Ini izin bantu jawab kata. Yo. Perihal tu nda ada produk yang dicari di apotek, itu tergantung ketersediaan stok di distributor. Oh, itu tadi kan. Karena obat BPJS itu kadang stok terbatas. Jadi biasanya kalau obat yang dicari nda ada di apotek, pihak apotek tersebut wajib sediakan produk dengan kandungan sejenis. Oh, Jadi kata sebenarnya kalau nyanda ada, Tadi Mam Fana, Mam Fana yang da batanya. Iya, Apa kata tu di Bagitu, Kak, kalau ada yang masyarakat yang batanya, kong Utu deng Tin nintau bajawab, ngoni jawab akang. Bantu akang. Jadi ada interaktif yang baik. Iya. Ada dialog melalui udara, saling membantu. Iya, ini di TikTok dari Wanda Tirsa. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Nyong Gaul. Halo, halo, tanya, enta tanya tim, mohon masukan jalan Tomohon Manado. Yo. Lebih yang so balubang, belum diperbaiki, kata. Oh, iya. Dari Aci Jo. Pagi, Tante Tin. Tanya akang, kalau BPJS Mandiri, kapan dang ada pembatasan layanan? Padahal ja bayar sandiri. Oh, itu. Oh, BPJS. Pembatasan layanan bagaimana itu? Pembatasan layanan yang bagaimana itu? Iya, coba tanya sabantar nih, siapa tahu ada dari kesehatan juga. Wanda ada. Tirsa. Kiapa sto kang kita pe BPJS Mandiri, perusahaan nda pernah pake, serta pake nda aktif. Ah, itu kadang-kadang, kadang-kadang juga lantaran so talupa akang bayar atau apa, ada tu bagitu, Tin. Kadang lupa, kang. Kadang lupa atau apa, ada yang so nyanda aktif, serta apa, dorang mo se aktif, torang musti bayar juga. Aktif, iyo. Mungkin ada talewat so atau apa, kang. Iya. Sebenarnya boleh pi cek, no? Itu nyanda apa-apa kalau pi bacek. Tanya ka sana ulang, no? Tanya ulang supaya tidak ada, nyanda ada kendala-kendala kong torang mo maaf. Ini masih di TikTok. Mohon masukan Jalan Tomohon Manado, lebih tepatnya di Warembungan ke Pineleng yang belum diperbaiki. Oh, iya. Banyak. Pokoknya dengan musim hujan ini, banyak sekali tu, apa, jalang-jalang rusak kasiang to. Iya. Apa ini? Apa? Mahal puasa sampe Idul Fitri, kata. Oh, dia ada babelanja tadi. Dia ada tulis sama tu harga-harga. Oh, ada nae. Nae. Harga pasar. Harga barito dah. Harga barang. Sembilan bahan pokok. Iyo. Jadi memang itu ada Sampe bulan Maret, kata. Ada bulan 4 Maret, oh iyo. Ada kadang-kadang lantaran dorang bilang, "Oh, ada so mulai ada kenaikan sadiki-sadiki." Iya. Sama deng dorang bilang, sama deng torang mo nae tangga rumah dang. Iya. So mulai plang-plang banae. Plang-plang nae tangga. Walaupun nyanda dapa rasa. Mar biasa bagitu kwa, kalau ada hari-hari raya besar. Iya. Apalagi ini maso dua-dua to, hari raya, apa ini, Lebaran, kemudian Paskah, toh? Iya. Jadi itu. Jadi memang katu ya, torang juga sebagai, dorang bilang, walaupun dia sadiki mahal, yang penting ada, yang penting persediaan ada, ada, persediaan ada. Orang Manado itu biar mahal tetap dorang beli, toh? Tetap dorang beli. Lantaran dorang mo apa toh, mo ceke. Iyo. Ini bantu jawab lagi kata. Perihal itu kartu na aktif, itu masyarakat musti langsung balapor di kantor BPJS. BPJS, iya. Dan langsung lapor peralihan dari BPJS Mandiri ke BPJS Corporate, kata. Iya. Itu. Oh, dari Mandiri ke corporate. Ya, dari Mandiri ke corporate, kata begitu. Itu katu banyak orang ini pe ada buka kong banyak saling bantu lantaran kasiang Utu deng Tin pe pengetahuan kan tidak seberapa tentang kesehatan, apalagi BPJS. No, ada banyak pendengar-pendengar saling membantu, depe pengalaman, no. Jadi terima kasih ya sudah bantu-bantu bajawab akang tu pendengar. Iya. Iya. Makasih Tante Tin, Om Utu yang selalu semangat. Bagaimana masukannya, Tante Tin? Iya. Iyo no, tu belum jadi tu jalang-jalang. Iyo, betul. Ini ada dari Femi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam juga buat teman-teman, sahabat-sahabat yang so pensiun. Ini kan bicara tentang kesehatan. Iya. Disarankan agar berolahraga secukupnya saja. Jangan yang berat-berat ya. Dari Femi kata yang so pensiun. Oh. Oh, iyo. Femi Yohanes tuh kan. Iya, Utu curiga le. Iya, karena dia bilang Femi so pensiun. Femi yang so pensiun, iya, kata. Orang kalau so pensiun bukan ndak olahraga, olahraga yang ringan-ringan. Yang ringan-ringan, jangan berat-berat. Jangan berat-berat. Sama deng gabus, kapas. Jangan sama deng batu, besi, jangan, begitu. Oke. Yuk. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Baober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda di TikTok, di YouTube, di FB, dan di radio kecil, radio besar, di RRI Digital. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.